Horyvéva opavavépe, ñame'ẽ ñande aguyje ko árape péicha ñamohu'ã haguére ko ñande mbo'esyry ha avei ñame'ẽ aguyje tembikuaajára mbo'ehára David Galeano oĩ haguére ñanendie ko árape, avei tembikuaajára Sabina Núñez, Anton, María Antonia Rojas, ha avei mbo'erekokuaahára katupyry ha'e akóinte ñanemoirũva supervisora Aide Mabel Venegas. Aguyjevete peẽme peime haguére ha avei kuimba'ekuéra Jaguerohory ko ára, jaguerovy'a. Akóinte ñag̃uahẽ upéicha che og̃uahẽ mokõi mba'e, ajépa? Avy'a ha ome'ẽ avei pe aguyjeme'ẽ. Aguyjeme'ẽ ñande rekojárape, Ñandejárape ome'ẽre ñandéve ko ja'e chupe teko. Ome'ẽre ñandéve tesãi, ome'ẽre ñandéve katupyry ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã ko ñane mbo'esyry. Péva mba'eguasu. Ha avei aguyjevete ñanemoirũ va'ekue ko irundy ary pukukue. Cuatro años. Ajépa, ndaha'éi ja'e chupe vyrorei péa, heta jaiko ikatu hag̃uáicha jahupyty ko kuatia'atã. Heta mba'e jahasa ivaíva ha hetave mba'e iporãva ko irundy ary pukukue. Upévare ñame'ẽ avei ñande aguyje tuichavéva umi ñanemoirũ va'ekuépe. Heta oĩ hína penemoirũ va'ekue, ajépa? Ndaha'éi ñaneaño jajapóva. Ko tekombo'e ningo ndaha'éi voi ña teko añogua, oñondive mante ikatu jajapo. Ha oñondive jajapo mante ha'e tekombo'e tee, pe añetetegua. La verdadera educación se da en comunidad. Oĩ'arã temimbo'e ha oĩ'arã mbo'ehára. Ñepyrũrãite voi, oĩ'ẽ ñande rogaygua, oĩ'ẽ ñande jerére oikóva. Ha avei ñame'ẽ avei peteĩ aguyjeme'ẽ ijojaha'ỹva ñane mbo'eharakuérape. Pehechápa chupekuéra ñandeguapýpe. Oĩ ndoúi ñandekatúi ou, ha katu oĩ ou va'ekue. Ág̃a peguerahapa rire ág̃a pe pende kuatia'atã peteĩ añuã mbarete chupekuéra peme'ẽva'erã. Ha'ekuéra heta ijepytaso ikatu hag̃uáicha jahupyty kóa ko kóa ko tembiapo ja'éva chupe hína ko acto de colación clausura de nuestro curso, ko ñemohu'ã. Ha avei jaguerahávo ko kuatia'atã péa heta mba'e he'ise, ndaha'éi katuete ñañe'ẽkuaa guaraníme, ñañe'ẽ porã, péa no hi'ã, ajépa? He'i haguéicha hína ápe ñane irũnguéra, hi'ã ñañe'ẽ porã, hi'ã jaipuru porã, hi'ã jaipuruve. Ikatu hag̃uáicha ára ha ára imbareteve pe ñande rekohápe. Ajépa, ndaha'éi mbo'ehaópente ñañe'ẽva'erã guaraníme. Ñañe'ẽ ñande rógape, ñane membykuéra, ñande ra'ykuérape, ñande, ñande rogayguakuéra ndive ñañe'ẽ pe guarani jahechápa naimbaretevéi ha ndajaipuru porãvéi ára ha ára. Péa ha'e peteĩ tembiaporã jagueraháva. Ha péa ykerete ha ipóre oho pe ñande reko guarani. Péa ningo hína pe mba'e guasuvéva. Pe pe guaraníngo ndahekomarãi, ipy'a porã, ipy'a guapy. Guarani ohayhu hekoha, ha kate'ỹ hekoháre. Ha péa ha'e pe ñande reko tee, pe guarani reko ha'etévaicha heta vése ñande resaraiséva. Ñande jahayhueterei ñe'ẽ guarani, ñamochichĩ ñane ñe'ẽ, ja'e que es el idioma más dulce del mundo ja'e. Ajépa? Ha heta vése ñande resarái pe guarani rekóre. Guarani heko. ambue, ajépa, ha guarani heko porã. Ha péa ha'e peteĩ tembiaporã jagueraháva. Jagueraha pe ñane remimbo'eha rupi, ajépa, ñande rógape mamo jahahápe pe guarani reko. Pe py'aguapy, ajépa py'a ja'e chupe py'apotĩ, py'apotĩ, py'aguapy, ha avei pe mborayhu ha'ekuéra oguerekóva, oguerekóva hekoháre, mborayhu orekóva ojuehe. Ha'ekuéra ningo pe opa mba'e ojapóva ndaha'éi ijupe g̃uarãnte. Ha'ekuéra he'i, Ha tañe'ẽmína che comunidad ndive, he'i ndéve. Rohoséma hína pene rendápe, ha che arõmína tañe'ẽmi che comunidad ndive. Ajépa? Ha ha'ekuéra omoneĩramo ndaipóri hete apañuãi, ndaipóri problema. Ha péa pe tekove ja'éva chupe comunitaria. Péa ningo heta veces ñande paraguayo ñande resaraise. Ndajaikuaavéi ojohegui mba'eve. Heta veces. Ndaha'éiko katuetei pero heta veces. Ajépa. Nañañoanduvéi. Yma ningo Paraguái ra'y teéva oñoandu. Oñoandu. Ajépa oikuaa ojohegui ha he'i voi ahamíta añandu, comadre-pe, ka'i fulano-pe, ahamíta añandu. Ha péa ha'e la vida comunitaria que es muy importante fortalecer hoy en día. Ha ke ou hína ñande ári ajépa pe mba'e pe teko peteĩteĩnte oikóva, pe individualismo. Upéva ou ñande ári. Oiko voi ñande apytépe. Aja, individualismo ha heta veces upéva ogueru ijehe mbarete, mbarete, teko mbarete. Ajépa. Ha upéva ikatu hag̃uáicha ñande, ajépa, jahapejoko, jaguerekopaite ñande reko guaraníme, mba'éichapa ikatúta jahapejoko. Ñamombaretévo ñane comunidad, ñamombaretévo ñane vecindad, vecindario. La comunidad necesita cada vez más ser fortalecida para defenderse de lo que viene y de lo que ya está entre nosotros. Por ejemplo, la destrucción del medio ambiente. Ayer hubo una gran asamblea para defender el río Pirapó, encabezado por nuestro obispo de Caazapá. Heta ijaty lo mitã, ajépa ohecha mba'éichapa ikatu jahapejoko pe contaminación. Omanombaite ningo la pira la arroyo Pirapópe. Ha heta oĩ tapicha okarúva upévagui, ajépa, ha avei ikatúva ombohasy ñande rapichakuérape. Ha mba'éicha péa jahapejokóta jajoajupaitéramo mante. Pe oĩramo pe sentido de vida comunitaria. Y esto hay que enseñar y hay que practicar desde la escuela. El trabajo cooperativo, el trabajo comunitario en desde las aulas. Dice que el lugar más privilegiado del aprendizaje de vivir juntos es la escuela. Hay un pilar fundamental en la educación paraguaya, aprender a vivir juntos. Y no solo a vivir, sino a convivir en armonía, en diálogo que tanto hace falta en nuestro país, ñañohendu, jajorrespeta ha ikatu hag̃uáicha ñañangareko ñande rekoháre. Ñañangarekóvo ñande rekoháre, ñañangareko ojuehe. Ñañangareko ñande rekovére. Peikuaaháicha peẽ ñande rekove ajépa osaingo pe tekoháre. No se puede pensar en una vida digna en un ambiente destruido, en un ambiente contaminado. Ha tomombe'u ñande umi taruma jerére oikóva. Ajépa? Ojefumiga jave sokaty ha oikepa kotýpe. No se puede pensar una vida sana, saludable, si no, si no vivimos en comunidad, si no defendemos entre todos. Néi, péa ha'e tembiaporã jagueraháva, jagueraháva ñamombaretévo ñande rekovépe ha ñande tavaygua ndive mbo'ehao guive, mamo ñaimeha guive. Ñande mbo'eharaháicha jareko ñande poguýpe ñanendie heta tapicha ha umía ndive ñamba'apo'arã ko guarani reko, ko guarani ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha imbareteve ára ha ára. Aguyjevete avei sykuéra, tuvakuéra, irũnguéra oĩva hína ko'ápe. Jajepopetemína ko'ág̃a ha'e la héroe. Oime peteĩ mbo'ehára cuarto año ogueru la hembirekópe la curso-hápe. Todos los días, todos los días de clase. Ha'e chupe nde ame'ẽta itítulo ha che traimi no me parece que la títulos. Eñembo'ymína tandehechami hikuái mbo'ehára. Ñembo'ymína. Cuatro años ha'e ou hembireko ogueru mombyrýgui ou ha ndaikatúi ohejáma hembireko oguerañóva ajépa ogueru chupe. Cuatro años imagínense. La constancia, la perseverancia, el ejemplo del acompañamiento, ajépa. Néi. Amo'ã che ñe'ẽ hemby che ha'évo aguyjevete jo'ajo'a peẽme ha añuã mbarete ha javy'áke ko árape.